Balayang-layang tabang malayang, inggok di batang nilo nali. Ndak bara lamo lai urang ka balamang, jo bantai ka dibali dek PA. Kini talang isuak sikuju, sakambalah dalam parau. Kini malang isuak kok mujuak, garak Allah, o sia ka tau dek PA. Dah. Padendang-dendang manga udah. Padendang-dendang tu kan parusuah-rusuah ati, parintah-rintah ati. Kau pai kama kau kan? Dah ini pai lu deh. Kama? Santai. Kawan kau kan anu sudah. Oi, Pi. Beko urang mancaliak Ari di rumah rang gaek den, mambuek Ari kamanakan den ka baralek. Pakaian kau tu tolong agak sanonoh, teh. Kan beko, nah, dah. Iyo, beko pakaian kau tu agak beko, yo, doh. Jan mangareh-ngareh lo lai, yang penting ini pai kini beko ka tampek rang gaek udah, kan. Lah, aman. Pakaian kau tu agak sanonoh lah, teh. Kok sanonoh kini kau. Kau bantu-bantu, bantu. Eh, dah, tolong apo beko tu, ah? Kompor iduik mah. Masak aia tadi. Kau buek kopi, buek lah. Capek kau pulang, ya? Yo. Ma, kalau bini kalera ko. Kama bini kalera ko, bini udah ko, ma, ma, kalau bini kalera, ma dah. Ni kan tadi mau tadi bali gulo, gulo ndak ado, kopi ndak ado, sagalo ndak ado, pitih ndak ado. Dari tadi ambo di rumah, Nai. Kau ndak ado doh, itu ko bini kalera je ambo, ai, rupo pas ambo mangecek kau tibo. Ai, itu aja ambo. Gulo ndak ado, kopi ndak ado, teh ndak ado, pitih ndak ado. Takah panik tak. Di kampuang kau tingga, ma lai sabatinggang sabanta lo, malakik ari sanjo, malakik matahari tabanam. Udah mangecek se, iliwa tu, tu mangecek se. Tak ado pernah bakecek. Bisuak ko dah, kalau ka pai udah, kalau ka pai udah, tinggan pitih tek, tu ah. Lai jaleh dek kau. Ambo ka pai tu ndak bapitih doh, kai main mancari pitih. Ha. Anu ko dah kecekan panik tu, tak ado apo nu ko dah kecekan. Ndak ado lah ka ambo kecekan doh. Tapi saketek ko nyo nan tasumbek, tasumbek-sumbek di ati ambo. Ambo nak mandanga informasi. Ha. Maso bini kakak kau tu nyo asa jadi se nyo. Sajadi baa? Yo, pokok awak ka baralek ko ah. Ah, inyo informasi dapek dek ambo nyo, dapek ambo, inyo indak mau tahu ciek jo adat awak tu doh. Ah, jadi kau kecek lah ka inyo. Ah, bak adat kami takah itu, takah itu, takah itu, takah itu ah. Ah, iko mukasuik e. Kami di Minang ko ya. Ah, ndak baa kecek inyo gitu tu, jaleh-jaleh. Inyo tak indak tahu urang Minang baca tu. Bini kakak kau tu. Ah, kami di siko ko maningkek janjang, ya. Manapati janji, ya. Ah, kini tibo di mambuek ari, ya. Ah, pakaian itu alah, alah, ndak tantu arah doh. Masuak je balepis, ya. Kalau ambo ka mangecek, inyo beko, ah, buruak jadi, ya. Balepis ente dah tu. Itulah ka mangecek ka kau, basobok nyo tamu tak dari siko nyo, indak barubah. Antah dari rumah awak ko nyo tadi, antah dari ma nyo tadi, kalau bantuak-bantuak e, dari rumah awak ko nyo tadi kalau caliak wajahnyo tu mah. Lah jaleh se kini ah. Nan mukasuik ko sapanjang itu carito ambo, nah inti kini, nan pakaian bini kakak kau tu ndak salasai doh. Manga indak bataranjang nyo kau dia. Balepis tu samo jo urang ni, urang ni nah. Ah, tu untuak kubalo jawi, untuak kubalo kabau, untuak kubalo kudo tu lah. Ni dek kau tu, ah, kau kecek lagi nyo. Jadi kalau ambo mangecek di nyo beko, ambo tu rusak jo kakak kau tu, jo lecet tu di nyo. Nah, udah mangecek ka ambo dah, udah mamberang-berang se. Mangecek ka ambo tu elok-elok lah, ambo ka manyampai ka udah ambo elok-elok. Ah, tu, ngari tu udah sampai ka ambo. Nan jaleh kini ko pitih dek ambo nyo. Itu tu beko ambo pikian ko. Pitih, pitih. Ndak ka minum udah beko. Iyo, udah ka minum beko. Masalah pitih tu geliang tu nyo. Lah dapek pitih nyo. Yalah, beko urusan ambo je, urusan jadi ambo, kini urusan udah doh. Urusan ambo, urusan ambo, beko tanang lah udah. Ko mah pitih lah. Pe lamo ka pambali apo gadai apo lah. Tapi kalau lah baliak dari gadai tu, ndak dapek. Ndak ado, pitih ndak ado juo. Mau utang dah, taruih utang dari tahun katumba lah, tahun marica kini mah. Pe lah, mati ah. Apo ko pitih ko? Nan pitih, nan pitih sajo, cak ketek pakai pitih apo nak kau. Nan anti minum lai. Kamu bagi pitih, pilih tanah, anti minum lai. Deh, dah, dah. Sabar. bana tagageh-gageh den mancari Uda. Malu den dek urang kampuang, Da. Malu dek urang kampuang, Da. Jadi kini kalau mode iko, Da, lah batahun-tahun Uda nyo, indak pandai. Apo nan kau sampai pak lah den tinggaan, bareh ko pitih lah den tinggaan, tu kau nakang kasadonyo urang ambiak ari, apo nan kau carito tu, ah? Indak masalah bareh, Da. Masalah pakaian bini Uda tu, Da. Itu jo kecek urang, Da. Kecek urang, Da. Itu den kecek dari dulu ka Uda. Jan itu dipabini. Ha, itu kecek den, Da. Den paja ko lah den kecek ka inyo. Malu bana den. Urang ado acara di rumah rang gaek den. Urang mambuek ari. Iyo. Bataratik kau pakai entek. Kau urang lua, ndak urang Kota Padang, kau istiadat ni tinggi kecek den. Den sumbek ka talingo nan pakak ko tadi. Ndak susah den mangecek dinyo. Ah, baa pakaiannyo? Kalau masalah pambawaan, Da, ndak kami perhitungan bana. Ba indak ka sarawa. Iyo pakai kebaya, lah pakai kebaya. Kok lai kebaya ndak ka tibo urang siko caliak Uda do. Cubo kau, apo nan nyo pakai nanti? Da, sarawanyo lepis, lai pakai salendang da, tapi ketat. Manunggu mode itu. Den ndak ka mangecek deh. Tu ka situ mato urang madok. Den sumbek ka talingo tadi. Ndak jadi ari ko babuek, tunggu nyo pai da, baru buek ari ko da. Berarti itulah nyo sajo pakecek urang tadi, ta? Itulah ndak ado etongan ari ko bilo ka jadi doh. Alah, pai nyo baru itu. Ojo malintang-malintang mah, mananyo tadi ka Maya. Malintang mangecek ka ambo da, malintang tu batanggo-batanggo naiak tu da. Den kecekan, den sumbek ka talingo. Urang ka mambuek ari di rumah rang gaek den, tolong taratik pakaian kau tadi, urang adat istiadat urang tinggi di siko. Tanang kan beko ndak? Tananglah, tananglah. Tu da. Ada pek yo carito den mode iko. Jan jo urang indak baradat tu. Ako den bukan ndak setuju, ndak setuju sajo doh da. Carilah urang awak. Ade kecek se ka kau. Den lah baranak. Kalau ndak den tinggaan. Den tinggaan den baranak. Uda dari dulu 10 tahun, den tinggaan. 2 tahun, den tinggaan. 4 tahun, lah pacah anak. Berarti inyo tu nyo kecek urang tadi, Maya. Ajo malintang-malintang ko sato. Salintang mangecek ka ambo da. Malintang. Malintang lo mangecek ka kau lai. Tantu iyo. Nyo urang sumando urang di rumah tu satu-satu lo nyo mangecek. Makonyo ka ambo nyo mangecek, ndak ka Uda nyo kecek do. Baa ka baa nyo buruak bana nyo apo den mamalian pakaian, iko pakaian, iko pakaian. Jan kau ino-ino bana nyo lai. Iyo bini den, bini den nyo bisa den atur. Cuma nan sari tu mungkin kok lupo nyo. Iyo da. Taun patang mati tu lupo. Taun ciek lai lupo. Jadi bilo nyo ka bisa masuak ka daerah awak ko? Inyo di biaso sanang, biaso salamo. Ko tu ah, ko ndak bali pakaian nan agak rancak, ayo bali make up nan agak rancak. Mungkin inyo lah tarabok globalisasi, lah tarabok arus lingkuangannyo ko. Kok Uda bela bini Uda tu ndak paralu. Mambela ndak paralu datang doh. Cuma lah den kecek tadi. Ndak paralu inyo datang kalek suak doh. Kalau kamu jan kau ro sobok bia den ngecek dinyo. Ah, tu ah, kecek Uda dinyo. Beko kalau kau sobok jeboknyo kau lain lo beko ko. Ah, itulah. Lalu, ndak jadi ka rumah Uda doh. Pokoknyo bini Uda tu kalau ndak barubah pakaiannyo, ndak usah. Bia den ngecek ko. Alah, cukuik sakali datang ka rumah urang, malu den, malu tau Uda nak. Kan ndak, lain tabayang abah suadi ko. Den kecek kan nyo pakaian, den ndak ka mangecek. Ndak lah. Inyo sen masalah, inyo sen masalah tadi. Lai ado acara rumah mintuo, inyo sen masalah. Den kok tak sayang mintuo lah den tingga. Hai, ko mah kau, ah. Eh, Uni. Eh, lah sobok takaja-kaja manga, Uni. Lah sobok kau jo laki kau, tagege-gege. Aden memang mancari kau, ma lah sobok kau jo laki kau tu? Ma, den alun pulang lai dah, ha. Aden ka pai nongki lo baliak, ah. Nongki malala, nongki malala kau. Ti, oh, nyo ni. Lai tau kau. Kabel se ka den cari. Lai tau kau. Acara patang tu. Hah? Lai tau kau. Kau sen nyo pakecek dek urang. Patuiklah mode iko pakaian kau alang ari. Iko ah, ko ketat ah. Ko ketat ah. Tantu lah iyo, ni. Ketat sado alahnyo ah. Ipa Uni ko artis papan sibiran. Nah, itu. Buliah kau artis, tapi kau pado tampeknyo, pai maingek anak mode iko, pai baralek mode iko, pai mambuek ari mode iko. Kau mambuek ari mode iko, patuik kau sen nan dipakecek urangnyo. Ni, jaman a kini ko ni, jaman a kini. Emang harus lo den mamakai baju-baju mode rang gaek tu gitu, pakai kain saruang gitu maksud Uni. Emang baju a lai? Ha? Baju apo lai ni? Kan kan babaju den datang. Ah, kecuali den ndak babaju, danga kecek den tu, Ni. Kecuali den ndak babaju do, Ni. Kok aden babaju, aden pakai jilbab, apo juo salah den ni? Aden dari dulu ni, ndak ado nan batua do, Ni. Apo den buek salah? Stop lah. Apo den buek salah? Eh, diam kau lu. Kau jan mangecek, bilo den mangecek kau, eh. Patuiklah, uda den ndak bisa mangecek dek kau do. Ndak bisa marubah penampilan kau do. Iko pai ka mamintuo, iko pai mangecek, iko pai mambuek ari. Ndak ado doh bantuak iko pakaian. Malu den, malu den. Eh, Uni. Aden ndak setuju jo kau dulu doh. Kiro nan uda tu, tagilo-gilo uda den kau. Eh, jan uda, uda Uni lo nan Uni salah. Ko baju den, ko uda den tu mambali mah. Ko aden, ko uda tu ah salah. Manga lo uda den Uni salah. Iyo, inyo tu mambalian. Eh. Tapi ndak kau pakai pai mambuek ari doh. Mambuek ari doh kau baju kuruang basiba urang tahu kau ndak? Eh, keluarga Uni tu nan sabananyo nan ribet, wah, nan susah, sadonyo diparibetan. Aden babaju. Pokok dek den, pakaian kau tu tolong, itu sajo den. Ndak ado lain dari itu, pambawaan kau tu lah jaleh tu, ah. Lah jaleh sudah lah. Nan jaleh pakaian kau tu rubah, kalau bisuak ka baralek, kau ndak, ndak usah kau datang. Lah salasai mangecek, ha? Lah salasai mangecek. Lawan mangecek urang tu doh. Jaleh awak salah. Woi, nak malawan den lah. Woi, lai takana. Anak kau, wah, pitih laki den, wah. Anu tu babako, si anu, si anu, pitih laki den. Aden se nan dipagunjiangan keluarga tu. Laki den, laki den tu, tuan ambo, tuan ambo, kakak ambo, uda ambo. Ai, sakati ko lah, panek den. Itu laki den, laki den. Hei. Kini ko nan sakati kau, kok ka datang ko bisuak, kok ka indak, jan ko baco-baco pitih-pitih, nan jaleh hubungan urang dek kakak, ndak bisa ko sato doh. Sok lo gaya kau, gai. Manganduang bali popok anak kau. Ah, laki den tu mah pandai lo, malah paneh den lai. Awak se nan nyo caca jo kecek dari tadi lai. Iyo palak den lai, beko den baok dunsanak itu, laki den ka kampuang den nak ka mati lai. Ha? Kok ka baralek, kok ka makan, ndak tahu den lai tu doh. Den ambil den, den, den. Da, oh Da. Oi. Mari lah, Uda, siko duduak dulu ah. Oh, Da. Yo, yo, ado. Siko duduak Uda dulu, ha. Ado. Takana dek Yeni, Da. Baa kok Yeni se nan nyo pakecekan dek keluarga Uda tu? Tadi den basobok jo dunsanak Uda di tapi jalan. Jo sia? Jo Mimi. Atau apo kecek? Ah, sudah lah nyo mangiko-ikoan bini Uda ko. Atau apo kecek? Baa kok heran den Da, heran den Da, heran. Heran den Da. Aden jo salah, aden jo salah. Ndak ado yang batua dek den. Lai jaleh dek kau. Den di rumah rang tu barukun bataratik, namo sia baradat lah ka namo, berang lah mambuek ari, mancaliak iko, nan ukuran kabaya, kabaya, nan ukuran pakai lepis, pakai lepis, ndak mangangak jo make up taba, se urang ndak pakai iko, ndak ketat, ndak lai kanyo sabuik dek adiak-adiak den tu. Juo nan ado cara, kau se nan baulah. Juo nan ado cara, pakai nan ketat-ketat. Nyo suailah situasi di rumah rang gaek den, Tek. Jan model itu, lah pasai den mangecek jo kau. Da. Ah, kau bakecek den salah. Oh, Da. Yeni tu bapakaian ka situ bajilbab jo nyo, di ma lah tak salah, Da? Di ma lah tak salah? Kok karupuak abih juo? Nyo suai situasi, Pik, suai situasi. Urang mancaliak ari, mancaliak anak, baralek, beda saketek. Iko urang baralek, kau pakai baju iko. Urang mambuek ari, kau pakai baju iko. Nan ukuran kebaya, kebaya. Nan ukuran pakai daster, daster. Ndak salah adiak den tu mangecek, kau nan salah. Nah, alah samo se Uda baradik kakak nampak dek den. Tadi dunsanak Uda manyalan, kini laki den lo manyalan den ko lai. Hah? Jadi apo yang batua di Uda lai? Yang penting aden babaju ka situ, titik. Sopan aden pakai jilbab den. Salah juo den di Uda lai. Kini ndak itu doh. Ati namo ka urang gaek den, kalau kau pai ka sinan lagi tahu den lo. Iko caro pakai nah, iko tarompa nan kau pakai, iko anu nan kau tarompa, iko badak nan kau pakai, lagi tahu den. Ndak ado den nan batua doh, ka mangecek den jo Uda, ndak jo dapek kebenaran dari Uda. Kok model iko Da, lah ka kampuang den sinan, ndak ado nan banyak-banyak carito, nak itu, itu, itu doh Da. Den ka kampuang kau? Iyo, ka kampuang den sinan lai. Aden kini ko batanyo ka Uda, den batanyo den sakali lai ka Uda, ma Mamilih keluarga Uda, apo milih bini ko? Den pai ka kampuang kau. Tu iyo ka kampuang. Ka manggatah, ka manon sawit, ka mangar sinan. Kulik se itam, batang balun itam tubuah sinan. Apo nan ka den karajo ka sinan? Daripado di siko, ndak ado nan batua bini Uda ko doh, ah. Masalah adat. Sampai baranak tigo, kini ndak ado nan bini ko nan batua doh. Masalah adat. Kini Uda mamilih keluarga Uda, apo milih bini Uda ko? Den pilih kaduo-duo, eh. Keluarga den juo, bini den juo. Ndak bisa. Baa ndak bisa? Keluarga Uda di siko, kampuang den di sinan. Anak ko ka mangarik kau dari siko ko mah. Baa kok tak bisa? Aden. Kalau ndak namuah kau manuruik den, aturik kau bapai ka kampuang surang. Jadi, aden kini pulang ka kampuang den nak, cubo Uda caliak-caliak anak. Tigo anak ndak ado ka Uda lah. Salangkah kau di rumah, pai-pailah. Tu lah abih wak tu mah. Kini ndak bitu doh. Tu baru tu maha bali tu mah. Kok kau jua jawi tu pai lah. Beko den kirim lo pitih ciek lai. Sanang ati den tu kau pai. Pado model iko se mambalak ka rumah urang gaek. Nomor satu di den urang gaek baru bini. Ni jaleh dek kau. Eh, bini ko nan nomor satu, pado tigo anak ka digadang, kini baru tu ka Uda agiah ka den sadolah. Yo, jua lah itu. Uda jo baru tu, jua lah itu. Sabana nan nio Uda jo baru tu. Ah, nan nio baru jantan waktu kau punyo. Oh, jadi? Nan batino agiah ka den. Terserah dek kau, kau jua, kau pangan, terserah. Sabana-bana lah dah. Jauh lah kadang-kadang, ah, baru lah sabanyak-banyak, ah. Jua lah, jua lah. Oke, jadi kini den jua baru tu, tasarah. Ado den tinggal jo baru. Tasarah. Den mau iko nak percuma den mangecek jo laki den. Eh, tunggu dulu, Ruk. Alah, apo dia Uda lah, dia nak. Eh, Ruk, tunggu dulu, Ruk. Apo kecek Uda? Indak. Aden pakai cang baru. Iyo, tadi wak carito baru, jawi tu tabaok je nyo. Duduk, duduk lalu, duduk lalu. Itu ndak jalan terbaik. Anak lah tigo, ah. Ka masuak sakolah, ka sasado lai. Jadi kan pangartian ko nan paralu bana. Awak barumah tanggo ko, dek rumah rang gaek pacah, dek iko pacah, eh. Padahal awak dari dulu setia sajo. Anak pai sakolah, sero awak mancaliak, eh. Jadi, ndak itu masalah, masalah nan manyalasai masalah tu. Gitu, Bapak Dian, dan tadi pai mah, apo dek Uda lai. Eh, bambek. Kan baegang tadi. Itu ndak jalan terbaik untuk rumah tangga tu. Dan untuk rumah rang gaek, den beko den manyalasaian. Dan untuk keluarga den beko awak salasaian. Kini den ka rumah rang gaek den sabanta tu. Apolah ka dalam dulu lah. Bia den salasaian. Kalau model iko, kau lah mamacah rumah tangga awak namo ko mah. Den tanyo bana adiak den ko liak. Ilah, ini kecek, eh. Sabana-bana lah, nak jadi.